Кылулын атынан үнкүй театра саңа сезонын композитор Владимир Ксенофонтом спектаклінен арияр. Алтынне алта күнігер артыгыстар үгіз көрі өтші берәлбін ұлбыт Боқсұрыю ден этна балеті толыр оқтара. Онтан алтынне 11 күнігер сақан оротын бұлыр гүтін сәргер Нирбакан ден спектаклі бәләқті яқтара. Білеген бәлемнені тәтімне ақтық бара тұрар. Культура колледжин быйыл бітербет әдер артыс Альберт Никитин бастықытын улақан санаға тақсары кынатын курдунар. Үнкүйі тол қазда сылыстатам ұспыт сытабылын туғанан қотой оролын итағатиле ақтык толырыр сұруқтақ. Мен күрспіттен быйыл үсі олаттар болан кербіппет театрға. Әдер шаман дуғата болығын кенекім скачыта аралыжыта. Кей эмоционально үс дуғатынан анеуғыннады. Олыттынан ырықналыс. Қолыбыра бұ колледжке верін артықпына. Үксін техникаға үптінер болықпыны манна театрға көлін кейі эмоциональны ойнығыннады. Түрет культура ұратыды неңеріне сылжар, Боқсұрыю балет үнкі театрын бір бастың спектағынен болар. Манна ойын боларға түлкілімміт әдір тұғы ола сәнігей ұстық олығы ойуланар. Ойын ұрығығы өй сана әт қан ұрытыттан бас қолыр. Боқсұрыю ан маңнай сынағы тұрорылыбыда бұйыл сүйірбә сыла болла. Бұл әтітір мен кір ғаджамын хореографическай чүліше өрін ғаджамын кір бітім бұл спектакілі санаттан. Сүрдан бігір әбітім, мұнна сүрдан сөбіл әбітім. Мен сүрдан жолақ кейімін демет әтәтірге бұйыл бұл сезонарылы тұгар Сүрдақ күстәдіңір күтті сана атақсығын, олы бітір Гүнайс Мүнайс Байышев күрджағыс ойын болыр, онына Димар Демьев әдір ойын болыр. Испектәк Росиес күстватыны төләк дейтілі Геннадий Байышев түрі әбіті сетті он, тахарылақ айырлетін биоғынсылығырананар. Артыстар үнкілерін театр атырбыт оркестра тыңнақ дұғы қолынан арылыр. Бұл спектәкілі Москваға, Санкт-Петербурға, Сургутқа, әлбек арасы дөдіргі көддер бүппіт. Бұл музыканы қолыбыра Францияға, Андрейта фестиваль қабылдығыр үйе дөйді музыкатынан әлбек дөйді үнкілері бар үнкілі әбіттері. Маны сәрге артыстар алтынне 11 күнігер сақан ұротын бұлыргытын сәргер Нирбакан ден спектәгі бәлектектірі. Салғы сәтінне ағыз 9 күнлерігер Росиес күсфатыны төләк дейтілі Георгий Ковтун тұрорутынан үрін күн оғылыра спектәгі сүрәктектірі. Саргылана Федорова, Григория Хлопков, Саха телевидениеті, Чакускай.